Okay guys, nami pa challenge guys. Oh, gitik-gitik challenge. With ugom og tubig. Nga gitikon sila ni Idol Roland nga dili gyud mabugwak nila ang tubig. Sige, ugom nag tubig, ugom na. Okay, ugom na. Okay, plaster. Okay, plaster, ibutang ang tubig, ibutang. Okay, butang kana. Sige. Ready na Idol Roland, gitikan na. Okay, gitik. Okay, gitik. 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 Balhin. Kana. Sige. Gitik. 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 Sige, gitik. Gitik. Balik. Taman gyud bugwak sila. Gitik. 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 Okay, gitik. Gaksa mahimulan, gaksa. Gi, taman gyud mabugwak nilang tubig lan. Kinsa gi di kagwanta. Kinsa gi madudaog ani. Gi, duhang kamot lan, duhang kamot. Duha gitik kana gi. Gi, duha. Gi, duha gitik gi. Ilan balik lan. Gi, gitik, duha ka kamot. Gi, gitik ka gyud. Gi. Balin pikas, duha ka kamot gi. Gitik, gitik ka kayo ng ilok. Gi, kada. Wala. Gi, gitik. Gitik. Gitik yun. Gitik ka yun. Tamas mahurot sila. Tamas maundang sila. Nga dili sila kaundang. Gitik ka yun. Balik lan. Napay nabililan. Napay upat. Gitik ka. Do ka kamot. Gitik ka yun. Gitik. Gitik. Awoy. Gitik. Upat na lang sila kisa kay madaog ani. Ang pa-premium na to ni ha 5K. Okay, gigiti ka. Kana gyud dili gyud maugom mabugwak ang tubig, maugom kanunay. Tara. Okay. Pila na lang bilin. Tulo na lang, tulo. Gigiti ka lang, tulo. Giti ka ang tululan. Kinsa kay mo daog ani, kinsa kay mo champion. Tara, bugwak. Okay, duha na lang. Duha na lang sila, duha. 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 Tara. Okay. Gigiti ka gyud. Okay, si Mado gyud nakadaog. Okay guys, ang nakadaog si Idol Parikoy. Ang alkaline tute. Mo'y nakadaog. Lamin ay